pertanyaan Nabu sah walau hanya dengan takun Allahumma salli ala Muhammad. Kemudian selanjutnya Nabu dalam hukum sunat yang maksud pertanyaan Nabu pakon muncul kedai selawat Ibrahimiyah dalam artian Nabi Ibrahim yang berkait pak selawat ini pakon han Nabi-Nabi lain menantang Nabu untuk yang pertama kami silakan. Terima kasih. Karena Nabiullah Ibrahim sentral Nabi, Rasulullah ini Nabiullah Ismail, Nabiullah Ibrahim. Karena Nabi yang sebelum Nabiullah Ibrahim cuma pada lain mulai cucu Nabiullah Ibrahim, termasuk liannya anak Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ishaq, yang dia kebanyakan ke kaum Bani, ke Nabiullah Yaqub Israel, dan letak Nabi-Nabi di kalangan Bani Israel. Jadi beliau katakan Nabiullah Ibrahim, keluarga Nabiullah Ibrahim, menurut Nabiullah Musa, seluruh Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul kebanyakan. Takkan kedih pi Nabiullah Lut, anak kemudian Nabiullah Ibrahim. Kemudian coba Nabi Saleh, Nabi Hud, coba Nabi Nuh, Nabi Allah Idris, Nabi Sis, anak asing melalui Nabiullah Ibrahim sempat. Jadi menyatakan orang lain trip dan bak ujung. Tapi menyatakan Nabiullah Ibrahim, ya Allah Nabi Rahmat atas penghula kamu atas Nabiullah Ibrahim. Ya Allah Nabi Rahmat ke penghula kamu Rasulullah. Lagi kan Nabiullah Nabi Rahmat ke Nabiullah Ibrahim dan keluarga Zurnian. Keluarga Nabiullah Ibrahim termasuk Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Yunus, bina karutlah keluarga Nabiullah Ibrahim. Ya, betul. Menyebutkan mau ditanya apa? Beliau ditanya biasa tam kanduri. Takkan abang tu cucu abang nama 70. Abang ubina keluarga tanya anak niat mendubujak sikit su tak kerutan abang ubina cucunya 60 mendubujak. Tapi dia tidak pegang siro hansi hotel. Ya, terima kasih. Ya Rasulullah, salamun alaika ya rafi'a sya'ni wa daraji. Ya Rasulullah,